Txawm txog dab vauv niag liaj, dab vauv liaj no ntau tshaj wb lub ntau, yog wb lub tim tsev ntau, wb lub ces ntshe npaum li ob zeg xwb. Yog lub tej zeg loj. Ntxim muab hlais pub nyuj yom. Ntsis liag los loj. Ib zeg ob zeg peb zeg plaub zeg yom. Txhawv tab tom ev paj nta pog, yuav luag txhij, txhawv kiag nrab ntau. Pais taug tus ntswg pem no pais tod soj. Tseb qhov noob coj mus ua pem zos. Cov no tsis cauj heev, yog peb cov pem, peb cov qig taub peb ua pem zos ces tseem koj ua lig los nws yeej siav ntxov. Tias Txooj Vam twb ua lig tsawv. Tseem yog twb daj rhuv twb zoo hlais na, cov no tseem zoo noj na. No tseem yog nram chaw qis sov sov na. Ub, peb zeg, peb cov niag ntshe npaum ob zeg xwb, npaum ob zeg pem no xwb. Puas tshuav npaum ob zeg na yom? Tsis npaum heev. Peb lub niag ntawm peb qab tsev na. Lawv laj niam muaj tsev nyob lawm yom. Yim niag Hmoob no thaj muaj tsev nyob lawm os. Lawv ces laib nrog nplag nyob xwb. Zoo tas tas thiab, doog dub nciab. Hais tiag mas ntshe tsam lawv rau puag ntau thiaj zoo na. Xyoo tas no dab vauv rau kuv pom rau tej hnab. Tsis, xyoo no tsis saib, seb nkawd rau cas, xyoo tas no pom dab vauv ev kiag tib hnab. No mas rau tag tsib lus rau lus. Ntsuab, hlais yog pub nyuj xwb. No kuv thaij koj duab soj, thaij duab nrog dab vauv niag liaj no thiab cas, cas tseem muab hle li koj thiab ces tsis qhav li. Ob peb, ib ob peb. Zoo nkauj dhau, phim lub liaj dhau, lub liaj los zoo li. Muab nplog cov niag zaub nyuj puag xyoo peb tuaj laj laij ne, luaj pov tseg tag. Tshuav hav paus tseem hlav. Dab vauv lawv lub niag liaj no es txuam txuam nplej loj thiab. Txuam txuam nplej loj, puas muaj hiab ne? Twb daj, ntshe peb thwb nplej, ntshe peb thwb nplej kuv ntsia lawv cov nplej. Lawv tsis xaiv txuam txuam. Cov nplej qis taub qis qis taub thiab, cov nplej nrab thiab cov nplej loj thiab. Dab laug cov niag tom koj zoo tsis npaum dab laug cov yom. Dab laug cov niag ho. Lawv wb tsis laib puag rau ntag. Dab laug cov niag no ho. Tsis yog qis taub yom. Lawv muab lawv qhov niag chaw ua tsev ua liaj. Pem no, ua rub ntub puag tid. Lawv xum tsis nyob tsev li. Nab Vuj qhov niag yog txij no plaub zes. Peb lub me ces ntshe twb tsis tshua npaum ob zeg pem no. Lawv plaub zeg loj loj no yog yus li yom. Xyoo tas no lawv nrog nyuj sib txeeb. Nrog sib txeeb xwb, xyoo no txhob nrog nyuj sib txeeb na. Cas ib co ho tsis txhawv ne yog. Tej qho nkaus tsis txhawv nkaus li nas twb muab txiav txiav. Lawv xub hlais yog lawv hlais os. Lawv nram no sov sov. Peb cov nplej tag thiab nws ntev ntev mam dag li yog. Cov no mas qis taub no mas nws tau siav ces dag kiag, kev txhawv kev dag li. Yog xyoo no lawv txhob nrog nyuj sib huas, tej lawv laib nplej ntau. Ntshe ze ntawm 40 yom. 30 tawm 40 hnab, yog txhob nrog nyuj sib huas na. Tej tsob mas loj loj, tej tsob mas hlais ib liag ib tsob ib liag ib tsob. Koj niag qis taub thiab ntshe tshaj, nyaj av ko taw hauv thiab ces. Nws caij no ces dej ua siab nyob li na. Tab twb pom hnub ib lawv tuaj mus nqus dej rau sav. Ub, rov qab los nag os. Lawv tsis muaj tsev nkaum. Lub pas dej tab pom lawv tuaj nqus, ib sij ib sij tuaj nqus. Lub pas dej no coj rau saum pliaj. Cas zoo nkaus li tsob ntoo koj ntoo dab tsi muaj txiv yog. Nyob hav zoov no muaj nas noj ntag yog. Ub, yog nyob hav zoov no muaj nas noj. Lawv pas dej nqus ua liaj. Cas zoo nkaus li kuv hnov Dab Vuag tias nqus rau niam tais lub siab cas na. Nws tias nqus rau niam tais lawv lub tso. Lawv nqus nqhuab kiag lawv txhom ntse kiag. Nplog cov los tab tom txhawv txhij tag thiab. Dab Vuag cov tim no twb txhawv tsis tau txhij. Txhawv nrab txhawv nrab. Lawv txoj niag kev ncaim puag pem qhab qhais tuaj ces tsis yog los tim lub zos tim no los mus los yog. Koj los tau taug dua mas. Kuv tau nrog nej tau ib zaug lawm nej puas tau taug na. Tab sis lawv tias ib txoj mas tuaj kiag puag qhab qhais tuaj no. Ub, tsis yog, txoj qhab qhais tuaj ces tuaj tshwm xam nyej xwb. Cas yuav npwb luaj thiab. Nim no cas yus yuav ruam tshaj plaws li thiab. Nws khiav rov qab thiab. Tuaj tshwm xam nyej yom. Tuaj tshwm xam nyej ces txoj nab xais mam li tuaj tshwm mas qab yom. Yog. Peb noj mov nplaum xwb. Mov nplaum ne. Liaj txuas dej tsis xab mawm cog tsis laib. Qis taub yub kab luv. Lawv rua pua heev heev. Rua pua ces yub kab loj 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 siab siab. Peb cov peb tsis rau ces ua av thiab ces tsis tshua siab. Xub zaj liaj ces rov qab. Tuaj txog qhov no ces tsheb qha na. Lub no yuav luag pais nram qab ke no. Laib sub yog. Laib sub ne. Los tawm saud, puas tas nyob pem qhov lawv cov ko taw lawv tsuj tsuj. Wb tuaj nrad tuaj, tsheb mas ib kab laj no puag nrad li. Cov tuaj nrad tuaj nkaus tseem ntau dua cov no. Cov no ob peb nyuag lub yom. Lub dawb dawb ntawd. Haum kawg. Muaj ob peb lub no pem no. Plas no lawv muaj plas tsi no, plas kos keeb los. Pus kos keeb. Pas yog lub tsheb ntawd ho tsis pais sab tod, nws ho los sab tom no. Haum kawg. Maj mam mus li yuav tshiav tiag li os. Laib lauj. Nws los rov qab qhuav twb tsis txhob tsis. Ces lub hauv nrais ntawd pais, cas nws ho plam ko taw los sab tom no. Lab ze mas nws pais sab tod, nws nab thib pais sab tod. Nws tsaug zog yawg, tsaug zog ib yam pas tas kuv. Koj tias cov seb ntev thiab cov seb Hmoob. Hmoob muaj nyiaj tas tas li. Lub nuj lub nqi ib nrab yawg. Koj xav lub nuj lub nqi mas. Ntshai lub nuj lub nqi os. Them 10 lab na, them 100 lab ces tshuav 1000 lab, 1000 lab. Tsis mus li, twb laib. Ib lub tuaj nrad tuaj ib lub los pem no pais seb. Cov pub nres ntawd thiab ne. Lawv pheej tuaj mus dab tsi ua luaj, mus vij vij vwg vwg cuag no. Yus mas yus muaj hauj lwm. Yog yus muaj hauj lwm pais nram dab laug lawm. Tsheb na tsis muaj hauj lwm dab tsi pheej tuaj qha kev pawg lug. Tsis nkaus li tiv tsis dab cav li na. Seb lub cav tuag ntshe nws thiaj los sab ntawd os. Piam lauj, nej ces nyob nram kev no tsis muaj mij noj lauj. Phab qab lawv tuaj muag khoom nram no lauj. Nqa tuaj muag lauj. Liab tsis mus ces lub dawb maj dhau, lub dawb txiv kiag sab tod na. Lawv tsis pub pais os. Lub dawb no maj dhau yog. Ua dawb iav yog. Ob lub dawb thauj roj no maj dhau yom. Lawv sib tshiav ntag, tshiav lub liab cov qij txoog ntag yog. Muaj ib tug nyob nrad tias kom los kom los kom los no. Ntxeev loo sab tid cov, pais ib nyuag ruam ib nyuag ruam ib nyuag ruam ib nyuag txav tag ib nyuag txav tag. Tshiab no. Maj tag tag, ob lub ntawd yog Suav cas. Cua mas tsig tsig. Pais kom qha kiag ob lub haj yam qha kev kom tso tsheb me mus txhob laib. Ua yog los laib kawg no yog. Xav tias ntshe nrad yoj tes cog ntawd ces ntshe tsis pub mus. Qha kiag ob lub ces cov tsheb me yog haj yam laib mus na. Tsheb cav mas tseem laib, tsheb loj ces, cia siab os. Yog nrad mas lub koob rub ces plooj plooj. Nrad yoj tes cuag tsi, kom mus kiag mus kiag. Ob lub tsheb sib txig kiag lawm. Maj mam tiag. Cua mas tawm cuag tsi, laib kiag lauj, ob lub tsheb sib txig kiag lauj, dhau kiag lauj. Laib los tsis laib tsuj npej cua tsis nrov los. Cas cov ntawd tsis mus, lub ntawd puas kiag nrad thiab cas. Tog pem no cov tsheb loj loj tsis los, tog nrad tej zaum los coob ua yom. Lub ntawd pais thiab. Lub no los lub no maj tas zog thiab. Mus tas lub no ua puas ntev yom, lub puas tag ntev. Cov lub no xav fawm keej zog, lub no nrov rhev dhau plaws tsis laib ua yoj yoj teg. Las pus ko keeb no nce toj thiab nkhaus. Twb ua pem no. Kav tsij lawm pub sab tod los mus. Ua, tsuas hab mas nrov zawg. Koj ho los, koj lub tsheb ces loj koj, peb tsis loj tas. Laij lawm, keej kawg kiag li lawm. Lub me me no ces ho txog ntawd ho tsis kam mus lawm. Ces lub me dab loj dua thiab los. Laj kam mus os. Lawv tsis tau pub pais os. Lub no tsis kam pais li os. Lawv coj peb saib tsheb no ces peb pais tsam pliag tsaus ntuj thiab. Lub liab no puas os, muab hle hle. Nej lub zos pos huab no, nej lub zos na. Tau luag os. Nej lub zos ne, pos huab tus kev thiab tuaj dab tuag. Tus dab tuag sab peb cov kev av tim zos thiab. Tos lub nrad los tso no, nws twb tus toob no ces kom tos nws los tso. Peb nram teb los, tuaj. Npua. Txog lawm, dab laug lawv tsev no, pab qab no. Lawv tsis nyob li ces phob xuav. Mus ab tsi. Dab laug ces tub yuav nyab nyob pem no, lub tsev pem no. Dab laug. Dab laug los no nws ua tsev zoo tab sis lawv twb tsis nyob li. Lawv ces lawv nyob pem Xav Vam ntau. Thaum wb tuaj lawv twb tsis tau ua zoo no, lawv ua zoo. Lawv tsis nyob os. Ub, niam tais sav. Niam tais, koj tuaj ntawm koj thiab los? Niam tais tuaj. Peb tuaj, niam tais tsim nyog tuaj txog no li. Es nyab ntawd hu hu ces thiaj tuaj. Tus mob mob los. Ua, loj loj sav, yaj yuam los. Ob leeg. Kuv thab mus. Peb tus niam tais xwb. Los tsev, ib ntxov los tsev. Los. Wb thab mus ne, nag hmo wb tseem los pem Xav Vam los ha. Neb ob leeg xwb. Koj mas nws tsis tuaj kuv, nkawd nyob nram no ces kuv ib sij sij tuaj xyuas. Ib sij sij tuaj xyuas nkawd, nag hmo nkawd tsis tau los ces kuv tuaj ces kuv twb tsis pom qab mus qhov twg ces kuv ncaj qha mus nyob kom nkawd xwb. Tsis pom qab. Yog nyuam qhuav pib yuav nquag. Ib thaum mas xyoo los xyoo os, hnub taub hau tej na. Koj niag tub me thiab loj los cas koj tsis coj tuaj. Tub me loj, loj yam nej no, tab sis cov loj nej no. Yog. Xij yog nej no. Kuv saib thaum koj tuaj koj tseem me me sav. Es thaum kuv niam tuag ntawd twb muaj ib xyoos os. Ces ne kuv niam twb tuag tas mas yug li no, kuv saib li no twb loj loj. Ces siav. Koj xav mas zaum kuv noj.